Nokulalela nokwenza okushiwo izwi lakhe ngegama likaJesu. Amen. Dade kima yakakha wena utshwanetse ngithoriso dade kima oh dade kima. Singashayela uNkulunkulu izandla egameni likaJesu. Let us pray. Father, we acknowledge that you are God. There is no one like you. We give you all the glory, we give you all the honor namhlanje kuseni. Ubani uNkulunkulu wethu onjengawe? Thank you for your love. Thank you for your mercy. Thank you for your kindness. Thank you for who you are in our lives. You have been with us for the entire week until today. Father, we thank you ekuseni ukuthi when we wake up, Baba wethu oyingcwele, sikwazile ukulibona ilanga. Bakhona abangalibonanga, bakhona abangcwatshiwe izolo. Kodwa Baba wethu namandla, sibonga ukuthi ukuphila, umoya usesekhona enyameni. Baba wethu namandla onke, it shows that you still have a purpose with our lives. Father, we just want to honor you. We just want to thank you. Ngemizimba yethu, ngezinhliziyo zethu, ngemimoya yethu namhlanje ekuseni. Baba wethu namandla onke, udumo malube kuwe nenkazimulo nakho konke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ophilako obongwa kuze kube phakathi naphakathi. Ibandla lizokuthi amen. Sishayela uBaba uNkulunkulu izandla ekuseni. Sishayela uBaba uNkulunkulu izandla ekuseni. Singabazalwane, singahlala phansi egameni likaJesu. Amen. UNkulunkulu, bazalwane, muhle. uNkulunkulu wethu ulungile. uNkulunkulu wethu uphakeme kakhulu. Abasivakashele namhlanje ekuseni, just want to say thank you so much, bazalwane, for coming. Hallelujah. Sibashayela izandla, bazalwane. We love you so much egameni likaJesu Christ. Amen. Sibashayela izandla futhi, bazalwane. Untombazana uthi utshele umamakhe ukuthi eze enkonzweni. Umamakhe usebenza ebusuku, so usekhaya, but. Umntwana kibo ngena kibo Malishaba. Siyabonga uma kakhulu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu anenze ngomusa ekuseni. Ngicela bazalwane ngibingelele umama special egameni likaJesu, umfundisi uSibuthuma, simshayele izandla bazalwane. Amen. Next week i-Mother's Day, so inkonzo izophathwa abomama. Mamfundisi will give a direction. Hallelujah. Simshayele izandla. Hallelujah. Ah, shayele izandla, i-Mother's Day next week. Amen. Mina ngi-up to date, abanazi abanye into ejahile. Amen. Babangela uMalishaba, ngiyaqala ama dates mina. Bengaza ngisho. Yeah, next week i-Mother's Day ngiyithe. Ngiyithe. Yeah. Yes. Mother's Day. Amen bazalwane. So uNkulunkulu anibusise. Siyofunda amaBhayibheli wethu in the book of 2 Corinthians chapter 2 verse number chapter 5 verse number 17. Hallelujah. Siyaqhubeka. Bazalwane, lenyanga ngiyayithatha, ngiyambula ihloko engithanda bonyana sikhulumele phezu kwaso njengebandla. Amen bazalwane. Egameni lika Jesu Christ. Uhlele emoyeni wami ukuthi sichubeke ngalesi sihloko sokuthi die from your own self. Hallelujah. Amen. Die from your own self as a child of God. 2 Corinthians chapter 5 verse number 17, sifunde ngokushesha, by 5 past 12 fanele kube sengiqedile. KwabaseKorinte besibili isahluko sesi-5 verse 17. Kanjalo uma umuntu ekuKristu, uyisidalwa esisha. Okwakuqala kudlulile, bheka, sekuvele okusha. Omunye? Ka lebaka leo, ge motho e le wa Kriste, e ba sebopiwa se sefsa, tša kgale di fetile, go tlile tše difsa. Bazalwane, uNkulunkulu asenze ngomusa. Cela umfundisi asithandazele. Akusifunda kwezwi. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu. Izwi lakho leli, Nkosi, lilungele ukufundisa, ukukhalimela nokuqondisa egameni likaJesu. Khuluma ngalo uNkulunkulu ekuseni, inceku yakho iseme ngaphambili. Siyathandaza, Moya Oyingcwele, ukuba makasizwe nguwe ukuhlaziya izwi lakho, alethe incazelo ebuya kuwe ngelihle igama elinamandla, igama likaJesu. Amen. Amen. Bazalwane, we spoke last 2 weeks about dying from old self. Amen. And kunencwadi esifundileko evikini elidlulileko. So sathi uPaul in the book of Galatians chapter 2 verse number 20 ukhuluma lamazwi ukuthi "My old self has been crucified with Christ." Ikhona bazalwane? Then what is it is no longer I who lives, but is Christ that lives in me. Ikhona bazalwane? In other words, kuyena babili kule ba bethelwa and then ga e sa le yena ya philago, empa ke Keresete ya philang ka mogare ba phelang mo go yena. Le khona bazalwane? So after he received Christ, then his own self died and then go tsoga Kreste ka mogare ga gagwe. So that is why when you read the Bible, it will tell you gore "I can do all things through Christ who strengthened me." In other words, it is no longer him. But it is Christ who was doing things ngoPaul. Ikhona bazalwane? So uPaul azange azithatha aziphakamisa, but he understood ukuthi the person who lives in him is Christ, and then I can do things through Christ who strengthened me. That is why angifuni ukushayela izandla mangenza izinto, because it's not I, but it is Christ. Amen, bazalwane. So uPaul uzama ukubeka istatement sakhe ukuthi people, they must understand ukuthi when a person is in Christ, old self died. There is no longer that person who lives, but it is Christ in that person. And when that person do things, when people get healed, we don't give praise to that person obeke izandla, but we give glory unto the Lord. Oh, amen, bazalwane. Hallelujah. So uma uphumelela empilweni, awusaphumeleli ngoba wena kahle kahle ngeziqalekiso, ama curses, with those curses zakudala, kahle kahle wena bongamelanga uphumelele, bongamelanga ngathani namhlanje uyaphila. Likhona bazalwane? But it is Christ who is in you owenza ukuthi ube protected empilweni yakho. Nikhona bazalwane? So that is why uthi, "I can do all things," which means ayikho into engahlala ngingayenzi, Brother Amos. In other words, I can do all things, all things, zonke izinto, ayikho into engangihlula because of Christ who is in me. Oh, amen, bazalwane. So in other words, this is a lesson to us to have a more understanding. If Christ lives in you, you can study, you can be a doctor kusasa. You can study, you can be a CEO kusasa. You can do all things through Christ who strengthens you. You can start a business. Your business will be successful because it's no longer you, but it is Christ who gives you strength. It is Christ that lives in you. Okwenzisa lezo zinto. Akazi ukuthi abazalwane bayangizwa now. It's no longer I who lives. If you are a teacher, you can perform ukudlula amathishane wonke because you have died in your own self. It's no longer you, but it is Christ. Into yenzayo, ngamanye amezwi, ungenza izinto ezidlula abanye abantu. Ngiyizwa bazalwane? If you have died, ungenza izinto ezihlula abantu. In other words, you must not go doubt of who you are because it is Christ that lives in you. Yokhona bazalwane? Ngicela ukuthi ningizwe bathandekayo. Dying from your own self is no longer you, but it is Christ. That is why siyamemezela ukuthi abantu, they must die. Indaba yo to die, bazalwane, from your own self, it's very deep. It's very deep. It's very deep. You die from your own self. Lithi iBhayibheli lami ebekade bamazi lo mfana, sithintile leyo, Brother Amos, last week. Ebekade bamazi lo mfana ozele ayimpumputhe. Nakabuyako bayamangala, bayabuzana ngaye. Bathi kanti ayisiloya. Kanti uhlangabezane noJesu. Ngoba nawuhlangane noJesu izinto ziyashintsha. Impilo iyaguquka. Impilo yakho ayimelanga ifane nasekuqaleni. Ifamily yakho bayibona imele ibona umuntu owahlukileyo. Bathi siyamazi ngekade ngale ndlela, kodwa lo muntu ushintshile. Kanti kwenzakala kanjani? Kanti nguJesu odibane nayo oye wayishintsha impilo yakho. Ngoba nakafika kuJesu uguqula izinto, ushintsha impilo yomuntu ingasebe njengasekuqaleni. To die, bazalwane, from your own self, nenkani yokuphendulana nokwenza izinto kanti lemikhathi usenza Afrika kuyaphela, ngoba impilo yakho ilala idlule khona. Bathi mababuza ngaye bathi akatheshuye lo, yena waphendula wathi, "Nginguye, ngithe nangiya le lapha ngiye khona, nanguyabo ngoba uyangibona ngangasabona izinto ngendlela ebekade ngizibona ngakho ekuqaleni, ngangasabona ubumnyama, ngangasabi empilweni yobumnyama, kodwa ngabuya amehlo wami avulekile ngoba." Uthe kimi wathi hamba, wathi enza, ngenza okushiwo yizwi lakhe. Base ngenza okushiwo yizwi lakhe, izinto zaguquka, izinto zashintsha. That is our Christ that we are serving. When a person is in Christ, a new creature, all things has passed away, new things has come. Nengizwa bazalwane? When you are in Christ, you are a new creature. As long as usindisiwe, you are a new creature. But your old self must die. Tell makhelwane, your old self makhelwane must die. Tell makhelwane, your old self must die. You know uPaul uma Matima athi, "I can do all things through Christ who strengthen me." Ukhuluma ngoba his old self died. Ngizwa bazalwane? For him to be a blessing, old self died. Then God take in charge in Christ Jesus. In other words, lithi iBhayibheli uNkulunkulu ekuKristu. Ngizwa bazalwane? Now, uma athi it is Christ who gives me strength, which means uphethe izinto ezintathu or ezimbili, uNkulunkulu ukuKristu and he can do all things through Christ who strengthen him. In other words, uphethe a full force, uphethe amandla, uphethe yonke into ngoba uNkulunkulu ekuKristu. So now I can do all things through Christ who strengthen me. So ngamanye amezwi, umntwana kaNkulunkulu akamelanga adoubte lento ayiyo. Ngizwa bazalwane? So indaba yokufa to own self is very deep because your own self, it has roots. Yini ama-roots? Yini ngesiZulu? Impande. Old self impande, and old self impande zakhona, ubungozi bayo akusimpande le eyangapha eyangapha, kodwa impande eya deep. Yikhona bazalwane, iba deep. So ngamanye amazwi, kumele kufe le mpande eya deep, kungasasala your old self, but kusale the Christ that lives in you. Nabo makhelwane bamangale, nabe kade ungababingeleli, nabe kade ungabavakasheli, babuze ukuthi kwenzakaleni kanti. Bathi ah, babuze njengalo mfana, bathi akwenzeleleni kanti? Your own self died. It's no longer you who lives, it's Christ who lives in you. Nothando wena kahle kahle awunalo uthando. Amen bazalwane. Wena kahle kahle unezimpi, wena kahle kahle uyakhuluma, wena kahle kahle angisho wena kodwa uyadelela. Kodwa mase kufe your own self, mase kufe umuntu omdala, kufe lempande yangaphansi, it's no longer you. If you are the person who always shout, impande your own self iyafa. Kodwa sesenabazalwane ababhalela ku-old self, abangafuni ukufa ku-old self, who are saying, "I am saved," but imikhuba isese ku-old self. Into emele sidile ngayo kule nyanga. Amen. Ubu-old self, umuntu angasokola, umuntu angadonsa nzima, wena ukhona. But uJesu nakunguye uJesu ubazothi makabona basokola, ubazoba nesympathy, athi they cannot be like that, basokole. uJesu ubazokwenza okungekho kube khona, enze izinkwa eziyi-5000, eziyi-5000 ngezinkwa eziyi-5 nje kuphela, kuthi bonke abantu bakwazi ukudla. But lento ingenzeka kithi uma ubuthina kuphelile. Amen bazalwane. Nongeza umzalwane athi nna ka nako yaka, kwazi ukuthi usesedala, asakhuluma the old things, athi ka nako yaka usesedala. Ungakhuluma ngezinto zakudala kanjani ufile, uvuke kabutsha, uKristu ephila ngaphakathi kwakho? You cannot. Semakhelwane, you cannot. Semakhelwane, you cannot. Die from your own self. Makhelwane, ngegama likaJesu. The Bible says that person is a new creature. All things has passed away, new things has come. But what igama lenkosi? Bazalwane, uthi siyabuya bazalwane, uthi I know how to live on almost nothing or with everything. I have learned the secret of living in every situation, whether it is with full stomach or empty, with plenty or little. For I can do everything through Christ who gives me strength. Now, when you read the book of Acts, now, when you read the book of Acts, chapter 16, verse 16 to 18. Sifunda ngesiZulu or ngesiNgisi. Once, when we were going to a place of prayer, we were met by a slave girl who had a spirit by which she predicted the future. She earned a great deal of money for her owners by fortune telling. The girl followed Paul and the rest of us, shouting, "These men are the servants of the Most High God who are telling you the way to be saved." She kept this up for many days. Finally, Paul became so troubled that he turned around and said to the spirit, "In the name of Jesus Christ, I command you, come out of her." At that moment, the spirit left her. That's chapter 16, verse 16 to number 18. This slave girl, he was a fortune teller, bazalwane. Izinto bekade atshela abantu bebazithokozela, and he was making some other people, they were making money out of this girl. Ikhona, bazalwane? Now, when they were making money out of this girl, he always, aboPaul mabahamba bayoshumayela, he will follow them. These are the men of God who are telling you indlela yosindiswa. Ba ba lolelang ka tsela ya pholoso. O e utlwe matima. Ke rena re tsena mo mahube, re a rera, re botsa batho ka Morena Jesu. Then there comes a lady. Ka mo morago ga rona le ena wa shouta, "These are the men of God who are telling you the truth of salvation. Come, ba botlhe, pholoswang." And of which ho e lebeletse is not something that is bad and it's not something that is wrong. But somewhere, somehow, there was a disturbance. Who is talking? Who is saying this? Amen, bazalwane. So, if your old self is still alive, you cannot detect ukuthi this lady actually he was disturbing abo Paul. So the Bible says they were troubled. Paul was troubled. And that is why iBhayibheli, mamfundisi, lithi sihloleni imimoya. Ngiyizwa, bazalwane. We must discern the spirit. Ukuthi is this the spirit of God or lesi spirit sabantu who are trying to disturb? So uPaul, because bazalwane, it was no longer him who lived, but it was Christ in him. He detected, he discerned the spirit ukuthi this spirit asimoya wakaNkulunkulu, is a demonic spirit, and then he rebuked the spirit. Why I bring this verse? I can do all things through Christ who strengthened me. I can even rebuke the spirit. I can even discern the spirit. Ukuthi lesi ngesikaNkulunkulu or ngesokungoma na? Yesamadimoni noma ngesani? I can discern, I can detect ukuthi this one lo moya esiwakaNkulunkulu. So it is good as a church of God if we don't allow ourselves, old self, to die, bazalwane, sizokhonza nezinto, sizokwenza izinto nezinto ezingamelanga. sizenze nabantu abangamelanga ungakhala bayazenza babe delivered kulowo moya abanayo. But uPaul uthi, "I can do all things through Christ." And if you can, if Christ is in you, if Christ is in you, you can do all things. Whether, bazalwane, ngifuna ukukutshela lokho ukuthi you can lay hands to those who are sick. Ne? There's no way ukuthi that person can remain the same. Ngisho, bazalwane. There's no way that person that Mlefe can remain the same. A e hloke moruti, a e hloke mamoruti, e hloka wena. The Christ that is in you. Hloka wena that you can lay hands to that person and that person can get well. Because your old self has died. It's no longer you who lives. It is Christ that is in you who lives. Ungabiza izinto ezingekho zibe khona. Amen, bazalwane. Ungakhomanda izinto zibe phambi kwakho, ngisho nasemsebenzini ababhoso bangakuphathi kahle. Ukhomande uthi, "Baba, ngegama likaJesu, I command, ngiyabasusa endleleni." Ah, namhlanje sinami ebusuku ngiyobasusa ngegama likaJesu abasendleleni. UNkulunkulu basuse ngegama likaJesu. Ngizwa, bazalwane. Into yokugijima phezu kwendlu wena ukhona. Wena uvakashile, asikwakho lapho, but bajwayele kunezinto ezigijima phezu kwendlu. Makufike wena, lento imele detect ukuthi kuzile umuntu ongahlali la, kuze umuntu ophethe amandla. That day ingeza oh ize ebusuku, uphakame wena ungazifanike ingubo, ukhomande uthi, "Wena demon, wena moya omubi, ngegama likaJesu, I command you, get out. Namhlanje is for the last time uba kule ndawo." You will say, "But ever since utlile Sister Monica that day o rapela till today na le boroko," because it's Christ who's in you. Engizwa, bazalwane, engizwathandekayo, amaripoti abodoktar kwesinye isikhathi awafuna ukuthi wa-entertain nasendodeni yakho noma kuwe nasebantwaneni. No, akumele kwa-entertain uthi, "Ngimzwile udoctor, thank you," uthi udoctor ukhulumile athi is chronic le ekulo mntwana noma ekubaba, kodwa the Christ that is in you who gives you strength, you must command ngegama likaJesu. Amen. Asizohlulwa izinto, kodwa sithi singabantwana bakaNkulunkulu, simele silandelwe mamfundisi, simele silandelwe ngabantu, abantu bese kuJesu because of this Christ who lives in us. Ngizwa, bazalwane, ichaza ukuthi umuntu ofile, who has crucified his old self, zalwane, akabi ngendlela ebegada ngakho ngesikhathi angasibizwana, uyashintsha. Ngizwa, othandekayo, you better die to your old self. Icala lapho indaba. You better die to your own self. But at times we had people who will come in and go out, come in, go out, worship and go, come in, share the word of God and go out. Ningasababona ukuthi laba bantu bayephi, basaphila ekubona. Ngizwa, bazalwane, saphila. Sohloko salenyanga ebengithanda ngathana sikhulumela phezu kwaso njengebandla ukuthi ithi nendoda yakho imele kwazi ukuthi ufile. Yangizwa zona, nendoda yakho imele kwazi ukuthi ufile, nomama wakho kumele akwazi ukuthi ufile, nabazali bakho bamele bazi ukuthi ufile kulo muntu wadala vele umuntu omusha. Amen. Sesami, mangizoshada lo mama, bathi kuye, bathi, "Uzumkhona lo?" Kwasho mina brother Amos kazi. Athi kuma Skoni uzomkhona lo. Lo muntu ukhali sika ngapha nanga kubukhali. Umuntu mathi mabantu ba basho bona. Are you Bangazi labo mangwe. Muluki Mara shifa bona batho. We are 26 years. Sekhona. Ayikho lento. Ah, kuma bathi ah. Angazi uma ngwenya khenzani alethe izaziso ngaphambili one day. And then ngajama lapha epulpit. Bengikhala pulpit. And then nasizohamba sama lapha. Ngabiza umama Ngwenya ke nomama. Ah, umama Ngwenya ah. Aqhaqhazela ukuqhaqhazela kuking wathi aqhaqhazela ukuqhaqhazela. Kathi awubaba ukuthi umama athi uyabona baba, uyabona baba. Aqala kwenzakaleni mina ngenzeni? Athi baba ukhala. Mara nakuhlezi. So ezinye izinto kumele zikhona manje angiyahlela hayi labo ngisihlahla ongathi na nachisako uzophumula ngaphasi kwazo uzonaloya moya kade ungawuzwa okhona emawube uzokusuka nomritho ebusika nakuqandako ungeza uzokushisa uthi ke bomuruti ke dihithara o feta motho kwa fela go futhumala. Kunesinto bazalwane emele uyingolasise kiso ukuthi manje you must die to your own self. Amen. Mangikude ngibonakala njengomisepulpit, ngibona ngathi ngikhali so ndileduze kwami. Ah, nkosi yami, nomama nje abantu abaningi babona ngathi umama ubukhali so ndileduze kwakhe, uyahleka lo mama, unesmile lo mama. Ungisho bazalwane. Amen. Nali fika la ngithabetse ngithabetse. Jesu lifika laka. Ngithabetse ngithabetse. Jesu lifika laka. Ngithabetse When you die from your own self, nothing is impossible. Number one. When you die from your own self, nothing will be impossible. Ngizwa bazalwane. Nothing will stand on your way. You will command di-problems tse o na leng tsona ka mo lapeng la gago di tlo go mamela. Ngizwa bazalwane. You can do all things through Christ who gives you strength. Now, you can do all things. But in your kumele uyenze is to die from your own self. Ngizwa bazalwane. Sike kulento ukuthi new things has come. Kuvuke izinto ezisha ngaphakathi kwami. It's no longer I, it is Christ who lives in me. Into kumele usebenze ngayo hlobo sami. Wena bakudala. Ngisho sela ke wena bakhale. Ntho tshwanetse o dile ka yona ke wena bakhale. Ngisho sela tshela makhelwane ke wena. Bakhale mtshele. Yebo makhelwane nginizwa. Eh ngisho nginizwa ukuthi makhelwane. Into emele udile ngayo. Ubuwena bakudala. Your own self, your own self. Imikhuba, your own self. Usindisiwe mara imikhuba yakho sise ayisho wena. Usindisiwe kodwa imikhuba yakho sisemile. Usindisiwe sisenenkani. Usindisiwe uyadelela. Usindisiwe uyaziphendulela. Into emele udile ngayo. Is your own self. Yabona izinto ezisilimazako ezenza ukuthi singaboni, singatholi izinto esizifunako. Sisaphila ebudaleni, sicela ukuthi siphile ebutsheni. Sikhona ngamanye amezwi sikhonekta ngapha, sizama ngapha nangapha, singapha nangapha, and uNkulunkulu usifuna sibe ngapha. But you want to command things zikulalele. Eish. Kunomhlobeli mafundisi ulwandle lwakwabona umfula iJordani. Likasimulo ela ulwandle umfula iJordani. Begwe engaphakathi Ephakathi kwawo ulwandle ulwandle umfula iJordani Jordan egwe likasi engaphakathi kwabo Ephakathi kwawo ulwandle lwabalalela nomfula uJordani nakufika bona lwabo ngoba lo ebekade ngaphakathi kwabo uyakwazi ukuvula la kuvaleke khona, uyakwazi ukwenza izinto ezingekho zibe khona, uyakwazi ukuvula indlela ngaphansi kolwandle abantu badlule, uyakwazi ukuthi amise umfula iJordani egijima ngamandla, kodwa nakufika abantwana bakaNkulunkulu lo esikhuluma ngaye bafike wena izinto zimele zime bazalwane. Into ebalulekile is to die, to die, die njengomntwana kaNkulunkulu from your own things. When a person is in Christ, it's a new creature. All things has passed away, new things has come. Amen bazalwane. Sure. Ku-all self. Indaba ye-all self is very deep. It's not something that you can take it lightly. Ngeke bazalwane. I-all self is too deep. Uyafa fa fi fi fa fe fi fo fu fa fe fi fo fi fi wa shwa kore wa shwa ha e sale wena ya phelago bjanong ke Kreste. Now bazalwane, if we don't want to die ku old self, how can Christ live in us? How can we see miracles and wonders? May the good Lord help us bazalwane. Some of the things maybe sizenze singazi, but you must die ku old self. New things must come. Bazalwane, don't need to shout. Mawufuna izinto, mawufika ku-old self, because uyazi, uyathemba ukuthi lo muntu ongaphakathi kwakho, he gives you strength. Emsebenzini wakho, he gives you strength. Ekufundeni kwakho, he gives you strength. Hayi, lo muntu wakudala ku-old self, Mamgwenya, we used to live fear. Siphila ngokwesaba ku-old self, but now uma sesifile ku-old self, but now we become certain, we become confident, we have a belief, we have that assurance ukuthi nothing is impossible with the person who lives in me. Awu, amen, bazalwane. Enye into emele uyenze, you must understand, you must know ukuthi it's no longer, there is someone inside you, and this person who is ophila ngaphambi kwakho ayisilo ohlulekayo njengalo old self ebekade ahluleka. You have certainty, you have the shock, you have assurance, we have a belief. Lengisho, bazalwane. Amen. Bazalwane, uma ngabe uthi sizoloke sikhuluma ngaboPaul every time, ngaboPaul nini, sokufa sikhuluma ngaboPaul, singakhulumi ngabo baba uNgwenya, kuthi benginobaba uNgwenya, ngathamba naye eTabernacle Baptist Church, wabeka isandla kogula kule demoni, lajampa, laphuma ngegama likaJesu. Kwesinye isikhathi, bazalwane, fanele, these are the examples, this is history, story zabantu abaphile, abazenzileko. So manje malisaba fanele sikhulume ngawo, ukhulume ngawo, fanele sibhale incwadi yethu ezinhliziyweni zabazalwane, ezinhliziyweni zabantwana bakho. My mom prayed, I was not working. My mom prayed, ngidirile mmereko enekubatla. Umntwana atshela ukuthi, "Mama, ngifuna umsebenzi onjani," bese uyawubiza ngegama likaJesu. Awu, amen, bazalwane. Uyabiza ngegama, umntwana eze kuwe aphethe i-CV, athi, "Mama, ngifuna uku-start-isa lento esitho," bese wena uyayibiza uthi, "Baba, makaqeda ngayo lento angasokoli ngomsebenzi, athole umsebenzi," ngoba khulume wena ngalo muntu ongaphakathi. Izinto kumele zenzeke. Matima he se le ko masung ko go tla ba le ha le juluke, ha le juluke ge le bolela ka Shadrach, ka Daniela, ditau di a mo lebelela, di tshwere ke tlala, di a mo lebelela, di a se motse wa tseba ke tshwere, ga ke tsebe ke mang gore di tshwere ke tlala, mara di tshwere ke tlala, di na le 3 days di sa je. Ba mo latlhela Daniela, di a se motse. So khuluma ngoDaniela kufikela nini, bazalwane? Angene thina ngaphansi kwendlu. Awutsene bo Sister Monica ka mora ditau. Sithi a tsena ka mora ditau ya semotši. Ba mo lwantsha ka dilo tsa Modimo, ba mo lwantsha, ba mo lwantsha, ba re ba mo latlhela. Wa tseba ditau di a mo lebelela, ausi Monica, ausi Mboni. Kodwa sisakhuluma ngabantu. Why sikhuluma ngabantu? Ngoba, bazalwane, silahlekelwe ile nto ukuthi kunomuntu ngaphakathi. It's no longer us. Engizobasela, it's no longer us. Will give you a direction empilweni yakho. Isikhathi sami sesihambile, mfundisi. Kodwa phasi ngiyaphuma la. Ngiyahlala phansi. UPaul wayesegcolozela emphakathini, wathi, "Madoda, bazalwane, mina ngihambile phambi kukaNkulunkulu nginonembeza wonke omuhle ukuze kube namuhla." Khuluma ngesibindi ukuthi uhambe ngonembeza omuhle phakathi kwabantu. Ngamanye amazwi, uma u-old self efa, uba nonembeza omuhle ngaphakathi kwakho. You can even stand firm and say, "Bazalwane, madoda, umama nabobaba, ngihambile phambi kukaNkulunkulu nginonembeza wonke omuhle kuze kube namuhla." When the person that lives in you uzokwenza ukuthi uhambe nonembeza. Omuhle. Ikhona bazalwane. Kunalo mama brother Amosi othi you weren't changed as much as you were exchanged. Uthi lo mama, something new came inside you. That is why bazalwane I can say wehlukile njengomntwana kaNkulunkulu because something new has come inside you. So uma athi umuntu omdala ufile, which means kungene something new, kungene uKristu uqobo lwakhe, athi makabamba izinto ayisesenguye kodwa nguKristu. Amen bazalwane. I want you to take this very seriously. Don't take it lightly as you are going back home, that nothing is impossible. Now, we are no longer talking about the one who believes, but now I want to know that you believe, but I talk about someone who lives in you. Nothing is impossible ngalo muntu ongaphakathi kwakho. Ngizozula angicela ukuyiphila mamfundisi. Nothing is impossible ngalo muntu ongaphakathi kwakho. Ngizozula ha go nna ntho e ka go palelang ka motho yo a phelang ka mo gare ga rona. Re palelwa because of re batla go palelwa, but in actual fact nothing is impossible. Tell your neighbor, nothing is impossible. The Holy Spirit, Christ himself, he moves in. When you command, izinto ziyenzeka ngegama likaJesu. Ngamanye amazwi kumele ubuyele kulento yokuthi it's no longer I, unless kube nguphilako, but kumele ubuyele kulento yokuthi it's no longer I who lives, but Christ lives in me. Kumele ubuyele kulento kaGalatians 2 verse number 20. Khona bazalwane, in conclusion, Christ is in us. Malshaba. Therefore, you must be an answer in this world. Uma umakhelwane bahluleka bathi sizamile, sibize noma msebenzi wapeyita isimo sesinjani, makufika wena bazalwane, we must be an answer in this world. Uthi bafikile, uthi ayithi ngithandaza ngegama likaJesu Kristu. Abawenza ukukhuleka okuningi, abacela ne-fasting and prayer, abayi fasting and prayer, awucela into eziningi ukuthi ngicela sithandaze ngegama likaJesu Kristu, ukusuka namhlanje wena gula uyaphuma uyaphela kulo mzimba ngegama lika, ngiyakulaya, asikho isikhali esimisele lo mzimba esiyophumelela ngegama likaJesu Kristu nangamandla nginikezwe wena. I command you, come out in Jesus' name. Yebo linamandla, yebo linamandla, yebo linamandla igama, yebo linamandla, yebo linamandla, yebo linamandla, yebo linamandla, yebo linamandla, yebo linamandla. Isiliva negolide asinalo, kodwa ngizokunikeza lokhu engikuphetheko. Wena gula, ngegama likaJesu, come out, because there is someone inside you. Awubi nalawo ma-doubt, uyayitshela nefamily ithi mphakamiseni, uphilile lo muntu ngegama likaJesu, bese uyakhala. So umuntu uKristu ophila ngaphakathi kwakhe akabi nama-doubt, akabi ne-fear ukuthi bazongithatha njani. Uyatsha mama yile uye ngegama likaJesu. Angazi ukuthi niyangizwa bazalwane. Mawungadlula ile nto, I don't know, it's up to you, but you can make it. can be an answer in this dying world. Bazalwane, we are called to carry light where there is darkness. Njengoba kaNkulunkulu, we are called to carry light where there is darkness. Simele sivele sikukhanya la kumnyama khona, sikhanyise, sibakhanyisele, silethe i-peace where there is a confusion. La kune confusion khona, thina siletha i-peace. Likhona bazalwane, because there is someone who is in us. And healing where there is pain. Thina njengabantwana bakaNkulunkulu, we bring healing where there is pain, because Christ lives in us. The old man died. Ngizwa bazalwane? I wish ukuthi ungayenza, yazi. I wish ukuthi ungayiqala le nto uyenze, usitshele nophuma la uthi sinono. I believes and thank you for today's sermon engenze ngaba aware ukuthi kahle kahle it's no longer I who lives, as Christ who lives in me. The old man must die. Wama-doubt nokwesaba must die, then phila wena nomuntu omusha phakathi kwakho. I repeat, bazalwane, through Christ we must demonstrate the power of God in our daily lives. We must demonstrate the power of God in our daily lives. Number 4, nothing is impossible with God that we serve, for with God nothing shall be impossible. When people lose hope, that's number 5. When people lose hope, we must arise and bring hope to the hopeless. Ngizwa bazalwane? We must arise and bring hope to the hopeless, strength to the weak, and faith to those who are discouraged. We must bring faith. We need to understand that life is all about His glory. Bazalwane, life is all about His glory. Liyakuzwa bazalwane? Mama, wena o tshwerweng ke leino, you have been prayed ka lebitso la Jesu. When the healing takes place, glory ayi kumabuthi, glory goes unto God. Amen, bazalwane. So we must have this, bazalwane. Sazi ukuthi uma sihluleka, which means yena wenzeni? Uhlulekile. Engizwa bazalwane mashap, uma sihluleka, which means yena uma abantu behleka, which means yena uyinhlekisa. Ngizwa bazalwane? That is why abantu abangakapheleli kuye, they will use izinto, bayisebenzisa izinto, oil, basebenzisa lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Yangizwa bazalwane? Ukuprova ngathi uNkulunkulu uyasebenza kiyo, kanti nothing, bazalwane. Kunalabathola khona lezi zinto lezi and they must pay a price. So thina simele masifika singabantwana baNkulunkulu, sifika lento sithi okungenzeki kubantu, uNkulunkulu kuyenzeka. You are healed in the name of Jesus. Ikhona bazalwane? You need to surrender your life. You need to surrender your life. Ngizwa bazalwane? Mama Hlamu, we need to surrender our lives unto God. Uthi uyathi unto Jesus, blessed Savior, I surrender. Unto Jesus, unto Jesus, blessed Savior, blessed Savior, ah. You need to surrender yourself unto Jesus. You need to surrender everything unto Jesus. You need to surrender everything unto Jesus so that He Himself must live in us. Ah, surrender unto Jesus. Ushalosta, Limanosta, Blessed Savior, siyaphakama ngenyawo zethu. Ah. Phakamisa izandla unto Jesus. this. It's no longer I who live, but Christ in me. Unto Jesus man, blessed Savior, I surrender all. Ubumina buyafa unto Jesus. Ah. Blessed Savior, blessed Savior. When you command things, it must listen to you. Unto Jesus, unto Jesus, blessed Savior. I surrender. Unto Jesus. Unto Jesus. Blessed Savior. I surrender, oh Lord. Unto Jesus. Unto Jesus. Blessed Savior. Hey, hey. I surrender, Lord. I surrender. Azikho izinto ezimele zibe phambi kwethu if Christ lives in us. Abantwana bethu akumele basokole, abantwana bethu akumele balambe ngakhona. Asibuyeleni kuye ngenhliziyo ephelele, sibuyele kuye sithi, "Baba, ngiyafa, emntwini kuvele umuntu omusha." Bazalwane, akahluleki yena, usimeza ungathi uyahluleka, akahluleki. Aya, unto Jesus. Blessed Savior, I surrender all. Unto Jesus, unto Jesus, unto Jesus, my blessed Savior. I surrender. Akufiselanga ukuthi ube yinhlekisa, mama Hlaba. Akufiselanga ukuthi ube yinhlekisa. Akufiselanga ukuthi abantu bakhulume ngawe. Ufisele ukuthi abantu babone ngempilo yakho. Thatha impilo yakho yonke, uyinikele kuye, uphele. Bazalwane, sibenza umqambi manga, sibenza umqambi manga. Let us die to our own self. Let us die to our own self. Nothing is impossible with our God. Siyothandaza, mhlawumbe ukhona othi sayothandaza ngisindiswanga, ke batla Morena Jesu le nna mo bophelong ba ka. Sisayothandaza singashinga phansi, mhlawumbe uteng o ka pholoswa, ke a mo hloka Morena Jesu mo bophelong ba ka. Ke kopa o tle ka pela, re tlo rapela le wena gona jwale, because something is going to happen right now as we surrender our lives unto Jesus. Unto Jesus.